Apanya itu? Kenapa ngefans sama saya kah? Aul. Capek. Sampai. Shelternya Merbabu, ini punyanya Arif. Iya. Tunggu.
Dari sebelah mana? Batu-batu. Apa? Batu. Oh enggak sih, sembarang di saya. Ada bocor ini. Ada terus air nih. Dari sini. Mana ini enggak rata gini cara. Kayaknya sudah mulai dingin. Ada di hari Jumat yang lalu. Kalau myself one time. Asik. Mie instan dan sosis adalah nice. kunci. Jangan lupa belilah produk luar. Jangan cintai produk dalam negeri. Karena buat nah. Enggak lagi. 35% berarti segini. Selebihnya apa? Enggak dicuci lah. Apa nih jalan-jalan di kepala aku? Pacet. Masih Apa? Dangak-dangak? jangan. Data apa lupa. Kalau dangak itu bahasa susah ya, Kak. Dangak begini melihat, Iya. menoleh, Mendongak. mendongak. Dan seteke wong mikiri terus aku kuduki. Ternyata ini. Masa di video itu? Nanti zoom kita. Zoom kayak ala-ala. Woi, makan. Makan. Pokoknya sosis sonice. Sosis sonice. Itu caranya. Pernah lihat sosis di lap, guys? Saya ini lagi takut mules guys ya, bukan karena ndak suka makan pedas. Karena saya itu gampang mules. Memang gegulnya itu apa-apa enak guys. Nah, banyak itu di belakang. Ini ke kosong. Tidak kosong. Kenapa tuh Sarangga tertarik sama cahaya pas siang hari dia tidak mau ke matahari?
tidak cerah. Dulu sedikit kan? Cas dulu sedikit. Sarapan kita pagi ini soto Makassar. Tapi dalam bentuk Indomie. Mama Lauk. Sakit lagi nasi kan tidur. Langsung gitu kan? Iya, udah matang, tinggal makan. Tulis. Ada juga yang satu tangan. Karena ada di servis. Rokok gitu. Sekali enggak. Apa ini? Oh, ini dari ikan. Sudah matang. Ini buah. Ini dari anak yang bisa itu. Masa saya jadi bakso. Menunggu itu baju itu saya.
Bisa juga di sini lemban. Keluar kita gini bos. Ya, nanti. Press. Turun gunung langsung disambut dengan cendol dan gorengan. Mantep jiwa.